Can a man with 50,000 naira monthly salary marry a wife and take care of family? I need your answers for the comment section, because yesterday a soldier booked a session with me, and this guy na military man. He say his salary na 50,000 naira monthly. He get one wife with a son. So he dey ask me, what is the way forward? How can he use the salary of 50,000 naira monthly to attain financial freedom? You no understand? So when this man tell me this thing, first of all, the thing really touch me because the thing pain me well well. Nigeria as a country is designed to frustrate poor man. Poor man no get hope for this country. Because at the end of the day, person, a man with 50,000 naira monthly salary, he dey take care of him wife, he go pay pikin school fees, he go pay rent before you come take care of your own self. Then you come see that man for road with AK-47 for hot sun. You come tell am say make e no vex. Wetin wan sweet that person? Why you see say these people, they are not happy? Every moment, every day, they are always sad. They dey always dey vex because they no dey take care of them. Imagine person wey be say dey the war front, dey defend the integrity, the peace, and the security of this nation. His salary na 50,000 naira. How much more you? This country no get plan for you as a young man, as a young woman wey dey watch this video. There's no special plan for you. Even if na Peter Obi still dey that place, the country no get special plan for you separate, apart from the one be say you get for yourself. So the earlier you know all these things, the better you go prepare for your tomorrow. The better you go prepare for your tomorrow, because this country no get any special plan for you. Nigeria is designed to frustrate poor man. Poor man no get hope for this country because salaries no dey increase, but things dey increase. Na only Nigeria you go work for 3 to 5 years, they never add 5 naira on top of your salary. But wetin 50,000 naira buy for you last month, you no fit buy am this month again. I swear to God, wetin 50,000 naira buy for you last month, I'm not sure say you fit use 50,000 naira take buy the same thing again. One polo now is 25,000 naira, which means the man salary now na two polo. Well, I beg, I no laugh o. You no understand? So when he reach out to me as a financial expert, you see my advice for here. I tell am say, first thing, your wife must be active, because only you no fit embark on this journey alone. Your wife must be active. Let her get something doing to support you, because in this journey of finance, with that salary like that, e go really hard for you, because every day of your life you are living to pay expenses. Your survival on earth depend on bills. Your pikin school fees is there, your own personal well-being is there, your wife well-being is there. So let her engage in something, even if it means she dey teach for primary school or this private school, make she dey collect small thing first. At least that one go fit dey pay some expenses. Then every month, how much can you keep from that your salary? Because we know say una still dey get small small allowance na, and sometimes kpaje dey dey for normal government work. You no understand? Then if you're able to save a portion of that amount of money, then after some time, e go take you time, but you can do it. It's not impossible. The little one wey you save, let her start something, even if na mama put. Even if na mama put, she dey sell, these people dey sell, right? I know of a lady wey dey sell. Kindly subscribe to our channel for more details.